alit-alit sareng sami. Punapi gatra? Titiang timpal sejati, tiang madan Cahya, tiang kelas 5, tiang uli Babahan, jani tiang nyritayang indik timpal sejati. Tiang ngelah timpal madan Widya Tiara, Fani, Sakura, Intan, lan Fania. Tiang aget sajan maan timpal cara ia makejang setata nimpalin tiang rikala tiang liang utawi sedih. Tiang ngelah timpal madan Angga. Ia dedemenan mancing ajak main sepak bola. Ia masih demen ngentos cicing. Ia masih biasané ngajak tiang berpetualang. Swastiastu, titiang jagi nyritayang timpal sejati. Jani tiang nyritayang indik timpal sejati. Tiang ngelah timpal madan Dara, Dara, demen cerita lucu. Hah? Demen sepedaan. Tayang indik timpal sejati. Tiang ngelah timpal madan Anta. Ia demen ngaba sepeda nanging sing kapok-kapok, matatu gén batisné. Yén suba rusak sepedané, kenyongan aba sepedané. Dedemené Anta main bola. Ngelah timpal madan Jaya, Gede, Aditya, Dio. Timpal tiang madan Tiang kelas 5 SD. Tiang uli Penebel Kaja, jani tiang nyritayang indik timpal sejati. Tiang ngelah timpal madan Gung Satya. Tiang main bulu tangkis. Tiang demen masepedaan ajak Gung Satya ke bis. Dedemenan Gung Satya main bulu tangkis. Gung Satya sai ke umah tiang. Tiang ngelah timpal madan Fani. Dik tiang, tiang demen. Tiang madan Tura. Tura masekolah di SDN 2 Penebel. Putih-putih cara selesai. Anak menceng. Anak dedemané bulu tangkis. Ia dedemané layangan. Ia anakné sing bisa ngoyong lan menceng. Ia pasti kalah nglawan. Lan memancing. Penyabar, pemarah, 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 penyabar, baik. Umah timpal tiangé Umi Pita, Penebel Kelod, Bang, Penanda, Kerabat, lan